Ich geh net gern ins Kino, weil mer so viel zahlt. Lieber gang i Dino, in e Disco doch, do bin ich schon zu alt. Wurscht, sagt mir mei Spezl da, i weiß e coole Band. Die stehn mer hinterm Ostbahnhof und sagen: „Sieben, der uns geht.“ Hey, mir haben wieder Seniorenparty. Seniorenparty. Alle miteinander, mir haben wieder Seniorenparty. Seniorenparty. Los, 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 näher. Kummt's mit e bissel was zu essen, warm oder kalt. Kummt's mit der Gemahlin oder der, die euch am besten gefällt. Die Mädels stehn dicht an dicht, es pfeift das Saxophon. Vielleicht kommt Polizei vorbei, doch die sagen, wir wissen schon, hey, sie haben wieder Seniorenparty. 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 Alright. Seniorenparty. Lass du mir was los, nee, ja. Soll der Holger noch mal spielen? Come on! Entschuldigung, ich hab jetzt grad auf die Uhr geschaut und es ist ja schon abartig spät. Also normalerweise bin ich um die Zeit längst im Bett. Ja. Man ist nimmer der Jüngste. Also ich glaub, ich muss jetzt dann tatsächlich heimgehen, aber ich kann euch das gerne noch ein bisschen näher erklären. Ja. Eins, zwei, drei, vier. Es ist zwar Freitag, doch ich müss langsam heim. Wenn ich nicht bald ins Bett komm, ist das Wochenend verloren. Doch dann sieh ich alle die super Wahnsinnshasen stehn. Scheiß auf Samstag, Sonntag, nein, ich kann jetzt noch nicht gehen. Hey, wir haben wieder Seniorenparty.